Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav coj peb mus saib txog ob tug tuab neeg nyiag Hmoob coj mus muag rau Suav teb na. Mas ob tug tuab neeg no nyiag cov me nyuam ntxhais xwb os. Tus hnav tsho dub nyob rau sab laug si ntawm no mas hu ua Vam no yog cov Hmoob Thoj yug xyoo 93 nyob rua Dab Noo sab qab teb teb chaws Nyab Laj. Tus hnav tsho muaj me ntsis dawb ntsuab no hu ua Yias no na, yog cov Hmoob Vaaj nyob rau sab qaum teb sab Has Zas lawm na, yug xyoo 1994. Mas ob tug ntsej muag no nws tau raug tub ceev xwm muab ntes kaw na. Mas ua ntej tau ntes kaw mas ob tug ntsej muag no hnub 28 thiab 26 nws tau hais rua cov tub ceev xwm no hais tias muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Hooj no, nws xav nrhiav cov me nyuam ntxhais coj mus muag rua Suav teb no mas. Mas tus ntsej muag Hooj no hais rua Vam thiab Yias ob tug hais tias, yog tias neb nrhiav tau ib tug me nyuam ntxhais coj mus muag rua Suav teb no ces kuv yuav muab 500 dollar mus rua 750 dollar rua neb. Mas lus mas tham li no xwb mas cov nyiaj no mas teev rua teb chaws Nyab Laj mas tsuas li 10 thiab 15 triệu no na. Vam thiab Yias ob tug thiaj li tau mus rua nram qab teb, nram Dab Lab thiab Dab Noo teb chaws Nyab Laj na, thiab mus dag ntxias rua cov me nyuam ntxhais tsuas li muaj 15 16 xyoo hais tias, wb tsis tau muaj poj niam es wb xav nrhiav thiab xav tham nej ua ib tug poj niam. Mas ob tug kuj tham tau tsib tug na, tham tau tsib tug hluas nkauj. Mas ob tug dag rua cov hluas nkauj no hais tias, ua ntej wb yuav yuav neb ces wb yuav coj neb mus seb txog rua peb sab qaum teb teb chaws seb nej puas xav nyob thiab no. Mas ob tug thiaj li ntxias cov me nyuam hluas nkauj no mus rua sab Laus Kais ze ze rua Suav teb es nyiag mus rua tom Suav na. Mas cov kev nrhiav noj nrhiav haus es nyiag neeg muag no mas teb chaws Nyab Laj muaj ntau heev na. Tsis tias lawv ntes tau tias yuav tag, lawv siv mus ntiag tau cov tuab neeg no tiam sis yuav muaj ib cov neeg ib cov npaj khiab coj mus muag rua tom Suav teb lawm thiab na. Mas tus ntsej muag hu Vam no, nws ntxias tau plaub tug hluas nkauj nyob rua Dab Lab thiab Dab Noo. Ho tus hu Yias no mas nws tsis muaj peev xwm, nws tsuas ntxias tau ib tug xwb na. Tab sis puav leej nyob rua ciag qab teb teb chaws Nyab Laj coj mus muag rua Suav teb. Mas thaum cov me nyuam ntxhais no coj mus muag rua Suav teb mas ob peb tug nyuam ntxhais es raug tub ceev xwm tau pab tau cawm rov qab los cob rua niam rua txiv ces nws tau qhia tias mus rua Suav teb, yog muaj txuj moo zoo tias koj mus ua Suav poj niam, tsis muaj txuj moo zoo tias Suav tsis yuav koj, lawv muab koj muag rua cov tsev es ua dev ua npua xwb no na. No mas yog cov lus ntawm cov me nyuam ntxhais tau mus Suav teb, nws tau raug nyiag mus muag Suav teb, nws rov qab los txog teb chaws Nyab Laj nws hais li rua cov niam cov txiv thiab hais rua cov tub ceev xwm nyob rua teb chaws Nyab Laj no na. Mas kuv muab xav txoj kev nyiag neeg muag no mas yog ib txoj kev lim hiam tshaj na, dais ntuj noj nyoog haus txiag tshaj. Tuab neeg ci nkeeg xob txhiaj lim hiam ces koj mus rau lub teb chaws twg, koj khiav mus rua sab qaum teb sab qab teb los mus rua twg, ntuj yeej paub ntuj yeej pom na. Luag tias siab dub ntuj txhub, siab dawb tias ntuj txhawb no na. Ces koj yuav hla lub teb chaws twg los koj yeej nyob txuj kev txom nyem thiab koj yeej tsis muaj noj muaj haus li luag ne, ua neej tsis tshav ntuj li luag ne. Cov neeg li ko ces yuav raug teb chaws muab ntes kaw. Kuv xav mas ib yam neb, teb chaws yuav muab neb tua tuag kiag xwb thiaj li tag ntuj xwb na. Cov neeg lim hiam xob txhiaj yam neb. Yus cov neeg yus tseem nyiag muag thiab li, lwm haiv neeg yuav muab yus siab ntaus lub nqi li cas na. Kuv hais rau peb Hmoob tias koj cov neeg koj tseem nyiag muag thiab li, zoo nkaus koj cov nplej koj khwv tau lus, koj yuav muab tej nplej coj mus muag, koj yuav muaj dab tsi noj? Zoo li koj tej nyiaj tej txiag koj mus nrhiav tau los txog koj tseem muab coj mus pub rau luag thiab koj yuav muaj nyiaj yoov. Kuv tsis tuav leej twg nkaub tsis tuav leej twg npe, zoo siab tso tawm ntawm no rau peb xoj cov tuab neeg lim hiam xwb. Muaj dab tsi los nej tsuas comment rau qab video no thiab, kuv thiaj tau paub tias nej txoj kev xav txog txoj kev nyiag neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj nej muab xav li cas ne. Cov neeg no yog ib cov neeg zoo li cas nyob nej xav no ne. Mas zoo siab kuv muab tham li xwb, ua tsaug rau peb tsoom mloog sawv daws na.